Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Dari mga master manghuda kami Islam, diha episode 7 sin mga videos nato. Then di hipatarang nato bang tuwat level in kajahilan iban panghayanat al-Miqdam Timoy hatungod si mga ibarah atau mga statements iwan na sin manhaj Imam Ibn Abdul Bar al-Maliki rahimahullahu ta'ala amo in nagkasabot niya mga kitab piagbasah niya yaon. So rin na kita magpahawa sin introduction na to dungukon na to bang biyariin in explanation niya tungod sin statement si Imam Ibn Abdul Bar rahimahullahu ta'ala. Usdayari pa supaya matarang demikian niyakal niya rasim ijma waqala aidan ahlus sunnah mujma'una ala al-iqrari bis sifatil waridati fil kitab was sunnah wa hamliha ala al-haqiqa la ala al-majaz. Dan di implemen sin Allah subhanahu wa ta'ala tawakan in hadis tukod pa sifat khabariyah. Uno, pahamon mo siya majaz, parail, paanggil, at tawakan hakika. So, amoy ni inya kalhi Imam Ibn Abdul Bar. Tinya, in ahlus sunnah, di mga sahabat, pa mga tabi'in, tabi'in, ijma sila kata na pag-ikrar. Sinsipat. Amoy nasabot lang na kitab, Quran, iba sin sunnah, wa hamlihi ala al-hakika. Tinadahon siya pa hakika. La alal majaz, bukun siya majaz. Hati na bang in Allah subhanahu wa ta'ala nagpalman, ar-Rahmanu alal arsh istawa, in Allah subhanahu wa ta'ala na naibawa aras, bukun ito majaz, bukun sifat, imani hakika, tinamatan impanay bawaw sin Allah subhanahu wa ta'ala. Matan, la alal majaz illa annahum lam yuqayyifu shay'an min dhalik. Malainkan long na insila ng mga ahlus sunnah di nila ihantang, di sila maghantang, di nila ihantang in panayim bawat wakan insipat sila Allah subhanahu wa ta'ala ang mga damikyan at to. So yadto nato di mga master mga kami Islam hati niya para kan Miqdam Timoy in pamaham niya sin statement Ibn Abdul Bar rahimahullah in kataan mga kasifat-sifatan sin Allah subhanahu wa ta'ala ta mga lapal mga words amin manunjuki pa mga sifat sin Allah subhanahu wa ta'ala amin nagkabangkil ay sali dahalam sin Quran atau ka nagkabangkil halam sin hadith sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam in kataan yan subay utungon pa hakika isang kajari majaz tak biasa niya in amuin kaptangan hi Ibn Abdul Bar rahimahullah hindun sumakawa na kita na to isab mangbiyarin in biya kamatanan niya di halam kitab al-istidhkar which is tanyag day sab kitab Imam Ibn Abdul Bar rahimahullah tungod siya namin sifat ad-dahik pagkatawa sin Allah subhanahu wa ta'ala sa balikan ta tinya para kan Miqdam na kataan lapal kaptangan manunjuki pa sifat sin Allah kaya si mga istiwa sabay tungod pa hakika nuzul pag turun sin Allah subhanahu wa ta'ala sabay tungon pa hakika bukod majaz lamod na mga sifat ad-dahik pagkatawa sin Allah subhanahu wa ta'ala sabay tungon pa hakika bukod majaz na bihaon kita unnatuin pagyano ni sab Imam Ibn Abdul Bar tungod sin sifat ad-dahik kini so hindi kita balistidkar yan din page nakasulat sabut niya ubos niya riwayat hadith ko siyabutin hadith
minhatungod sin duang katao nakapagparang nambut Muslim nasabilin Muslim ito napuno sin kafir na syahid siya nga nakasudsul ka pagubos sa kay napusan niya in kafir amoy nakapuno ha Muslim ito nakasud day sa baka may Islam siya nga na syahid day sab aro kaing na amoy event kasud day sab sulka na adlaw akhirat adlaw mahuli katawahon kanila karwaroin Allah subhanahu wa ta'ala pulang maglabi bihad to so hindi sabut hi Imam Ibn Abdul Bar rahimahullah wa amma qawluhu yadhaku Allah ilayhi arapunin amun sabda sin Rasul sallallahu alaihi wasallam amun yadhaku Allah ilayhi katawahunin Allah subhanahu wa ta'ala kanya ay yatalaqahu Allah azza wa jalla birrahmati warridwan wal'afwi walghufran artinya siya muin kiyatawakan yan Allah subhanahu wa ta'ala anugharaan siya sin Allah subhanahu wa ta'ala rahmat anugharaan siya amun rida sin Allah adlaw mahuli kaampunan inya sampangun siya sin Allah subhanahu wa ta'ala sin ulong iwan kaampunan niya adlaw akhirat pagubos ampa siyabot Imam Ibn Abdul Bar rahimahullah walafdhu dhahik hahuna majaz in word dhahik din diha hadith ini amin pagkatawa sin Allah majaz mukun haqiqa ampana hindunda tuud wala pa na ubusin ulangig wala pa na lawan ulangig sin bisarhi mikdam timoy natin yung katan mga kabtangan manunjuki pa mga sifat sin Allah subhanahu wa ta'ala subay lang yung utungon pa haqiqa mukun pa majaz hindi sa lang Ibn Abdul Bar mga author sin reference niya yadto na yung dahik kini pagkataw sin Allah majaz bukun haqiqa magsulang iban sila min kaptangan niya maita lianna ad-dahik la yakunu min Allah azza wa jalla ala ma huwa min al-bashar liannahu laysa kamithlihi shay wa la tushbihuhu al-ashya sabab lang Imam Ibn Abdul Bar rahimahullah sabab ng pagkatawa atau kadahik mangtungod pa Allah subhanahu wa ta'ala yan di makadjari siya Allah subhanahu wa ta'ala basin pagkatawa sin manusia sabab na laysa kamithlihi shay'in Allah wairuun na insabanding kanya iban la tushbihuhu al-asya di siya kasalian kasibuan sinununo na parkala dukaing din kanya so hindi pa lang manotice na to in point Ibn Abdul Bar rahimahullahu ta'ala di na mag-amo ibang sinamun kabayan hi mikdam timoy hapag-quote niya sin statement hi Imam Al-Hafidh Ibn Abdul Bar rahimahullahu ta'ala pasal hindi na majaz bukun haqiqah kan Ibn Abdul Bar rahimahullahu ta'ala yung sifat amun dahik ini okay ampa para kan mikdam ini abang kau imian sifat sin Allah subhanahu wa ta'ala subay itong kataan pahakika isibuda istiwa pagpanayamba mo sin Allah lamod na yung mga dahik ini lamod na yung mga nuzul pagturun sin Allah palagit dunya subay hakikat katan bang hakikat para kanya at ini subay muhito kila but that niya tuod itay butang hatinya butang tabang istiwa na that niya tuod din nag-istiwa mang nuzul pagturun palangit dunya yung pagbisarahan na suway that niya tuod para kan mikdab timoy suway that niya tuod that tuod sin Allah in magturun nabiyahad to so anyway tungkol na to yung kaptangan niya wa ammal jahmiyat wal mu'tazilah wal khawarij fa kulluhum yunkiruha wa la yahmilu minha shay'an ala al-haqiqah namun ini mga Jahmiyah Mu'tazilah Khawarij ingkatan sila tulongnya ingkar nila, tinasiulak nila, wala nila dia hakikat. Ya dia nila majaz. Biadin hanggang sin hakikat iban sin majaz. Impag istiwa sin Allah Ta'ala bang hakikat, tinajat sin Allah Ta'ala in, ano yung babaw, bukun sifat niya. So ito na to diyo. Matan, hati niya suway, ito kila mo to that niya. Mat hakikat ko no. So, kita unta isab. In ari, atau ka,
ilalaungan Imam Ibn Abdul Bar rahimahullah riramis mah kitab al-istidhkar ini hatungod sinamun pagtugila bat that niya tuod pasal hakikat lang Ibn Abdul Bar na bang lang himikdam mang hakikat suway mo tugila that niya tuod inagistiwa na ka timuron na ka palagit dunya si mga rugayng pa so rin nilang Imam Ibn Abdul Bar waqad qalat firqatun muntasibatun ila sunnah innahu yanzilu bidhatihi aon mga kay manantumpukan amoy nag-intisab pa sunnah at inya nangangako bawin sila yun na halos sunnah biad tubayan magyan sila alam nila innahu yanzilu bidhatihi Allah magturun siya palangit dunya bidhatihi that niya kasi namin kawayan himikdam timo ay bihay ni nalang Imam Ibn Abdul Bar rahimahullah lang niya wahada qawlun mahjur na inyan kabtangan mahjur kabtangan mahjur siya tinya mga biaka to band siya makajarihi apply mo mga kabtangan bihayan mayta liannahu ta'ala dhikruhu laysa bimahalli lil harakat wala fihi shay'un min alamatil makhluqat sababin Allah subhanahu wa ta'ala bukod siya hambog being nga nag-exist mag-occur doon kanya in movement in harakat yaman bukod siya hambog being bukod that in yaon kanya mga sifat si makhluk kaya ng mga ulama yun nag-inkar di sila mabaya mag-usal sila mo in term bidhatihi magtukila bat that tod sin Allah subhanahu wa ta'ala yung mga mag-istiwa yung mga magnuzul biyahini sabab lang nila na yan bukod siya warid halam sin Quran bukod siya warid halam sin hadith wala siya nabang kilalam sin Quran in kabtangan yan wala siya nabang kilalam kilalam sin hadith ang kana sila mabaya pag-usal sina mo term bidhatihi magtukila that tod sin Allah at malingkan Imam Ibn Abdul Bar rahimahullah ta'ala gyanapan niya pamukun at bihad to sabab lang niya in Allah subhanahu wa ta'ala makadjari in siya mahinang amuin hambuk that magjato atau mag-occur doon kanya in harakat in movements siya makadjari hati niya may isbatan movement hiwal iban di siya makadjari amuin yaon kanya mga sifat si makhluk na lihad to hati niya sulang babakan iban sin kabayaan miqdam timoy in kabayaan Imam Al-Hafidh Ibn Abdul Bar Al-Maliki rahimahullahu ta'ala ada sindi isab di halam kitab At-Tamhid di halam kitab isab ini usamuin hatinya lilay explain Imam Ibn Abdul Bar rahimahullah in hadithun nuzul pagturun sin Allah subhanahu wa ta'ala palangit dunya pani-explain mangbiyariin mga pandapat iman panindog sin mga ulama at the end siabot Imam Ibn Abdul Bar waqala akharun yanzilu bidhatihi Allah nga mga tao kay mana magyan yanzilu bidhatihi that sin Allah magturun naman yung favorite in the mikdam yung bihay ni sarta na identify to Ibn Abdul Bar rahimahullah ta'ala mga wa din kan dasiw yung mga kabtangan bihay ni yung dahamin last yung nasabot niya qala Nu'aym yanzilu bidhatihi wa huwa ala kursiyihi Nu'aym ibn Hammad nagyan na yanzilu bidhatihi wa huwa ala kursiyihi magturun that sin Allah magturun palangit dunya sa tayat to siya kursih niya naunin akhihi Imam Ibn Abdul Bar tungod sin mga hal bihayaun lam niya laysa hadha bi shay'in 'inda ahli al-fahmi min ahli as-sunnah bukun ini siya amuin mga biyakato wayro ni timbang niya way ugat niya atau way value niya ato hibutang tabukon ba siya lamod amuin panindog si mga ahlul faham then mga ahlus sunnah niya bukun din ha mga para kan Ibn Abdul Bar bukun din ha mga amuin panindog si mga ahlus sunnah biasing kabayan hindi mikdam timoy amuin banglog niya hakiki suman ito kula but that niya to hindi mo na to kain ha video niya ito okay may ta lian na hada kayfiyah sababin yan kayfiyah siya man ito kila mo what that to sin Allah
nag-istiwa na ka atau kay nag-nuzul na ka, yung kayfiya yan, hantang. Wahum yafza'una minha, sarta yung mga ahlus sunnah, tangkisan nila yung bihan, pag-aniban nila. لأنها لا تصلح إلا فيما يحاط به عيانا وقد جل الله وتعالى عن ذلك وما غاب عن العيون ولا يصفه ذو العقول إلا بخبر ولا خبر في صفات الله إلا ما وصف نفسه به في كتابه أو على لسان رسوله صلى الله عليه وسلم فلا نتعدى ذلك إلى تشبيه أو قياس أو تمثيل أو نظير فإنه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Sabab, inyalong Imam Ibn Abdul Bar rahimahullah, bukod siyang mga katutupan Allah subhanahu wa ta'ala. Inyan tup sadya ang mga amuin being that amuin tangible siya. Allah subhanahu wa ta'ala bukod biyahad to. Sarta bang ko magsifat pa Allah subhanahu wa ta'ala, suway uno sadya amuin strictly, uno sadya amuin niyaon nasabot halam sin Quran, atau kayaw nasabot halam sin hadith sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Di na kita amuin hati niya mag-elaborate more sehingga mamut kita papagtashbih, pagkiyas, papagtamthil, pagtanzir sa ulang nga matampalin Allah subhanahu wa ta'ala na laysa kamithlihi shay. Pag-ubos na ang pabiyasahi mikdam timoy inyari. Dira mo rin inbiyasahi mikdam timoy. Statement hi Imam Ibn Abdul Bar lang niya أهل السنة مجمعون على الإقرار بالصفات الواردة كلها. أهل السنة تيكب سلا tungod sin pag-iqrar, tungod sin pag-iqrar pamunali si mga kasifat-sifatan sin Allah subhanahu wa ta'ala man nagkabangkil halam sin Quran, nagkabangkil halam sin sunnah. Iwan tayakub sila wal imani biha pagparatsyaya sin mga sifat yan wa hamliha ala al-haqiqati la ala al-majaz. Iwan tayakub sila hapagdakan niya pahakikat bukun pamajaz illa annahum la yukayifun malingkan wasdakuman sila yaw na sila di nila pagpahantangon di nila pagpahantangon uno na rin ang mga parkalad hindi nila pagbutangan na muin hantang wala yahudduna fihi sifatan mahsuratan. وما أهل البدع والجهمية والمعتزلة كلها والخوارج فكلهم ينكرها ولا يحمل شيئا منها على الحقيقة. بيته ابن عبد البر رحمه الله من أهل البدع من الجهمية معتزلة من خوارج inkar nila in mga sifat ini. Inkar nila in mga sifat ini. Bukod nila sadya ingkar, di sila mabaya hakikah. Deny nila in hakikah. Minutungon mo mga sifat ini pa hakikah, deny nila ito, di sila mabaya. Ingkawayan nila majaz sadya. Mayroon pag hakikah lang, majaz sadya. Wa yaz'amuna anna man aqarra biha mushabbih. Pagubos intuna nila mga tao amuin mag ikrar si mga sifat ini mushabbih. Wahum inda man athbataha nafuna lil ma'bud. Sartain sila yadto mga Jahmiyah, Mu'tazilah, mga Khawarij para mga tao amin nag-ithbat. Artinya nag-ithbat si mga sifat yaun na nafuna lil ma'bud. Niyafi nila Allah subhanahu wa ta'ala. Niyafi nila existence sin Allah subhanahu wa ta'ala. Tugtog dirain biyasahin mukdam. Wala niya biyasain statement hi Imam Ibn Abdul Bar rahimahullahu ta'ala min nakauna rin hayni ang kanya nari kahatihan mangunin maksud hi Imam Ibn Abdul Bar rahmatullah alayh na artinya iutod pa suik sadya rin ha statement rin ha kitab Ibn Abdul Bar kuning kapayaan niya pag-uus na pakaroon niya to pakaroon ha flow sin hawa napso niya kaya kinistyle himikdam laki wala niya pabiyasa bukod hatamin wala niya biyasa katuin mga statement Imam Ibn Abdul Bar before hayni iban si mga statement damit kan wala niya rin sa biyasa mga statements
mga ibarah Imam Ibn Abdul Bar pag-umusay ni. Yan na sini ni. Hindi hamin page 149. Page 149 sinamo ina kitab day ni mismo at Tamhid. Kaya pag nasubukan na Imam Sufyan ibn Uyayna rahmatullah alayh bang uno hal si mga hadith amin bangkil gulamay sin Allah iban sinamuin katawah sin Allah iban nuzul pagturun sin Allah manahmu hadhihi al-ahadith iban simbi mga hadith dukaing biasin hayni biasin mga nagkasabot ini ano lang Imam Sufyan ibn Uyayna rahmatullah alayh hadhihi al-ahadith narwiha wa nuqirru biha kama ja'at bila kaif. Mga hadith ini pagriwayat na to, yes, pagriwayat na to, wa nuqirru biha. Iban bunalun na to. Akuhon na to, inyan bunal. Kama ja'at. Akuhon na to. Ang biyariin na sadyain kasabot kan niya sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila kaif. Sumakaw at tumtuman nyo bila kaif. Mga reakato. Wayroon yan hantang niya. Ayaw niyo sangun ni hantang. Barkala yan. Okay. Yan di sa pasumunod ini, amuin langhi Al-Walid ibn Muslim, yasubu ko lang ni Imam Al-Auza'i, Sufyan al-Thawri, Imam Malik, Imam Layth ibn Sa'ad. Tungkol sa mga hadith biyahay ni, uninaki nila, amiruha kama ja'at bila kaif. Pasari, bulo yan yun na sadyan, madto ang biyariin, imbiya, karangkil kanya sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, biyariin kasabot kanya, alam sin Quran, manghibutang tapat ayat, ayaw nyo na panudsuri, ayaw nyo na pakialami, pasari nyo na, bulo yan yun na sadyan madto. So makawa tungtuman nyo bila kaif, wayroon hantang niya. Ayaw nyo sanguni hantang in parkala yan. Di yan manjari. Damikyan bihad turay sab inkab tanganhi Waki ibn al-Jarrah rahimahullah. Ang Yahya ibn Ma'in kasakupan ko lang ni Zakaria ibn Adi yasugun niya Waki rahmatullah alayh. Tungkol si mga hadith biasa pantun sinamin hadith na may bat in kursi ang mumbutangan sindua si kisin Allah. Kasi mga ruwayang pahadith bihad to lalong Waki rahmatullah alayh mataud mga ulama nakaw na rin kako kaya sakupan ko biyakan da Ismail ibn Abi Khalid Sufyan iban si mga rugaing pa yuhaddithuna bihadhihi al-ahadith wala yufassiruna shay'an. Tinya pagsuy-suy nila yung mga hadith ini piyasampay nila yung mga hadith ini sumaka wala nila tiyafsiran. Wala sila rimihil unang panapsir din doon. At inyawano na sadya nasabot halapal sin hadith biyahat to na sadya. Hakiki. Biyahat din pagyan. Hindi mo na siya utungon pamajaz. Ang nasabot halapal sin hadith, ayaw mo na panudsuri. Ayaw mo na pakialami madto. So, ito rin sa damikyan in nasabot ni Abbas ibn Muhammad ad-Dawri lang niya. Dia ko kulungi Abu Ubaid al-Qasim na nasabot kan Imam Abu Ubaid al-Qasim ini ang buktaw halos sunna rin siya magyan siya pati mga hadith namin na may tungod sila mo yung pagkita sin manusay pan Allah subhanahu wa ta'ala akhirat iban hadith na may tungod sin bating kursi amon yung bubutangan sin dua sikih sin Allah iban sinin mga hadith menunjuki pamin pagkatawa sin Allah subhanahu wa ta'ala. Yan mga hadith tawag ka mga ayat namod na hati ko yung mga ayat din di bati namin narka yaw mahipo siya adlaw akhirat dasukun madto sa sin Allah subhanahu wa ta'ala wa ashbahu hadhihi al hadith iban si mga sumali ang mga hadith ini anong si mga nangasubo na fulanan yaqulu yaqa'u fi qulubina anna hadhihi al-ahadith haqq. So intaoy nilaw niya magyan sila pati mga hadith ini magtagbak papangatayan na mo in hadith ini nabunal siya
Namun jawab Abu Ubaid al-Qasim rahimahullah, launya ضعفتم عندي أمره هذه الأحاديث حق لا شك فيها رواها الثقات بعضهم عن بعض إلا أن إذا سئلنا عن تفسير هذه الأحاديث لم نفسرها ولم نذكر أحدا يفسرها. Bang mga biya tubod na sayan buna limang hadis yan riwayat yan si mga fiqah mga narrator sa mga reliable amurakuman in kita niyo bangkitan nyo lang Abu Ubaid al-Qasim rahmatullah alayhi bangkitan nyo asubuhon at tungod sin tafsir sin mga hadith ininari kita nyo tumafsir mag-abstain kita nyo rumihilununan ng tafsiran hindi kita nyo sumabot isiw-isiw namin na napsirih kanya dimihil tafsiran kanya ayaw may ating pagyanon hakikat at may ating pagyanon ayaw mo naguyura pa majaz bihat yung pag-ianon Imam Ibn Abdul Barr rahmatullah alayh amuin natin niya di na kita papagmajazun sin mga panini sin mga kabtangan manunjuk pa mga sifat sin Allah subhanahu wa ta'ala pasaran na sadjarun ha amuin hakikat niya bukong besin amin kawayaan himikdam timoy lang niya ba't bang hakikat na suway mo hito kila batin niya o na that niya tuod so may identify specify ba so may specify yung that niya tuod bang istiwa na that niya nag-istiwa bang nagnuzul mga nagturun palangit dun yan that sin Allah magturun palangit dun niya yan ito yung mga amuin panindog hinda may kadam timoy so atin niya na yung panindog Imam Ibn Abdul Barr rahimahullah ta'ala ini di mag-amo iwan sin panindog himikdam sulang babag siya so makawa impute sa himikdam da hindi agkabtangan Ibn Abdul Barr amo rin ito milang niya ayaw mo ito nga pahakika pamajaz ayaw mo ito nga pamajaz pahakika sa dukop na rin doon kung saan pa min elaborate himikdam basan da pag yan hakika rin dito namin gadis nasabot niya mga istiwa na so ay that sinala nag-istiwa so nanayin ba mo ka-arash na that sinala nanayin ba may tulong yung pagyanong hakika para kanib na Abdul Barr rahmatullah alayhi yung pagyanong hakika rin dito kung ayaw mo na lang niya kuyura pa majaz hakika na sadya at niya ayaw na kurumihil tapsiran din doon ayaw mo na panood suri ayaw mo na pakialamiin ng maana sin mga nagkasabot sin Rasul sallallahu alaihi wasallam ang manunjuk ipasifat sin Allah subhanahu wa ta'ala yan biyarin mamuri pakialaman biyarin mamuri panudsuran panghagsuan na sa jamat to pa Allah subhanahu wa ta'ala banguno in katiblukan iwan kahimut-mutan si maana yan naman itong pagyanong tafwid na so atin niya mga master mga dakam Islam makawa na to din di imikdam iniribay ni kapangandulan mga nakal bihay ni every time siya mag-quote mga kabtang na si mga ulama suway ta double check kun suway ta hatihon bang unoy panindugusin mga ulama amoy kiyawa niya yan hakatibukan buko na mo yung biya kuri-kuriun sa jamad to in statements ng ulama biya kanda Imam Ibn Abdul Barr rahmatullah alayhi ni paghuhus ang paguyuron pa uning kabayaan niya imikdam hayaan natin pagtawag kaya ito ngayon amana ha ilmo hayaan natin siya manglawng ang mga tao mahuli Allahu alam bisawab inshallah next episode na to amo in explain nato sa pangberi inin sabin kakahinang himikdam timo ay tungod sin amo in panindog isabi Imam Al-Qurtubi rahmatullah alayhi tubtub din dinasadya na muna mahuli wa billahi tawfiq assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh